hăng tơlơi pơdah đĭ kơ tơlơi yit lĕ biă, amăng tơlơi phiăn, lu mơnuih, lu tơpul. Ră anai ta tŭ ƀuh tơlơi čŏk hia, lĕ hning rơngot, yua kơ lŏn ala hăng rĭm čar tơlơi truh phara phara. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai kơmơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing, yua dah kơ hrơi mơ̆ng anai pơ anăp. Ta ƀuh laih, amăng blan pă anai hmâo lu črăn kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam pơdah đĭ kơ tơlơi hơ̆k mơak, ñu lĕ tơlơi dưi, tơlơi gŏ lŏn ala tơpơngư tơpô. Lĕ tơlơi dưi sut đuaĭ hĭ Mi, lĕ lŏn čar ñu dih. Pơ kơ Yuan Nam, lĕ dơ̆ng kơ tơlơi rơngot hning, yua kơ thua kơ Yuan Bắc, kơ tơlơi mă lŏn ala anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn tơlơi mơi tŭm klŭm kơ tơlơi yit lĕ biă, ayŏng adơi mĕt wa khua mduôn ƀuôn sang, hăng tơlơi tŭ čăt ñom sĕ mơh. Brơi abih bang tơ ih sem lăng kơ hơdră ƀing Yuan ră anai lĕ ta ƀuh laih kơ tơlơi dua djuai ania anai. Anŭn dua djuai ania anai, ñu dŏ anih lŏn čar tơpơngư tơdih ñu plư kơ mĕt wa ayŏng adơi ană biă ană čô, plei pla ta pô. Lĕ kiăng hơ̆k mơak hrŏm tơ ñu, lăm lơ 30 blan 4 thŭn 2025 anăp anai. Pơ kơ ayŏng adơi plei pla ta dŏ pơ Mi dih, leh dơ̆ng ñu ngă lŏm ta mơh kơ tơlơi kiăng ur krao hă, ƀôdah kơ tơlơi mưč mač kơ Đảng Cộng sản dơ̆ng, kơ bruă kơ ñu čar mơ̆ng ngă dih ƀing Yuan hải ngoại. Pơ kơ tơlơi ta, črăn ta tlâo, pơ ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga anai hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi anai. Ta lăng tơ kơ ñu mơh, ƀôdah kiăng ta prăp mĕt hăng tơlơi phiăn Đêga ta pô. Leh dơ̆ng kiăng iâu laĭ brơi kơ ană plei pla ta pô, kiăng hmâo tơlơi rơngai. Leh dơ̆ng tŭ jum ană tring plei pla ta, tŭ lu tơlơi rơngot hning. Leh dơ̆ng kiăng tlaih hĭ mơ̆ng rơngai Yuan, Yuan tŭ tŭ juă. Anŭn mơi dŏ anai anai lu ayŏng adơi plei pla tơña, hiư̆m pă lĕ bruă kơ ta mơ̆ng anai pơ anăp. Leh hiư̆m ƀơi Yuan anai ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ blan kơ ƀrư̆, ñu ƀu hmâo kơdŭn ôh ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, dŏ ñu yơh dŏ djơ̆. Hiư̆m pă ƀing tơpul Mi mă bruă ră anai. Anŭn kơmơi hmư̆ tơlơi tơña anai, mơi kiăng lĕ glĕ tơm kơmơi ruă ruê, tơm mơi pơhiăp, tui sem tui lăng ayŏng adơi plei pla. Tui ta ƀuh laih, thŭn anai lĕ thŭn 2025 anai, anai ñu abih mông kơ Yuan laih. Yuan ƀu thâo nơm pư̆ tơ ôh mĕt wa. Anŭn tui khua Mi, khua Đảng Dân Chủ, Đảng Cộng Hòa anai ră ƀơi ta ƀuh. Tui ta ƀuh Đảng Cộng Hòa lĕ ñu mă bruă Yuan pia thẳng tay tăm yơh. Kơ tơlơi ƀing hlơi tŭ juă ƀing mơnuih hmâo tơlơi đaŏ. Ƀing hlơi tŭ juă ƀing mơnuih hmâo lŏn ala. Ñu anai yơh. Tui ta ƀuh anai hiư̆m pă, tui čar Ukraine hăng čar Nga. Hiư̆m pă lĕ, ta ƀuh, tŏ mơ̆ng khua Mi, tŏ khua phrâo đĭ đĭ. Ñu pơdah đĭ Yuan iâu tuyên bố, ƀơi anih kơnưl mă bruă phŭn blâo, blung hlâo, ƀơi anih čar Mi. Ñu lĕ tơdah Nga, leh ƀu mă tơngan bĭt ôh, hăng mŭt anai rĕ ôh, tơlơi pơmơak ôh dua pô djuai ania anai, ñu lĕ ñu pô trŭn anai hơdră, ñu mơtuh čar anai. Pơ kơ Nga hiư̆m pă anai ñu ngă mơh, anai ñu ngă. Pơ tơdah Đảng Dân Chủ hlâo dih, Joe Biden ñu kơdŭn mơh tơlơi anŭn. Hmâo, ñu tiếp tay nanao, tŭ kơtưn ngă tlah. Lu mơnuih djai. Pơ kơ bruă ta Đêga ta, ƀuôn sang Đêga plei pla ta mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă. Anŭn anai lu mơnuih, ayŏng adơi plei pla ta lĕ. Khua tơtŭ, khua tơtŭ đĭ bruă, ƀu hmâo ảnh hưởng kơ ta pô ôh, ƀu tŭ yua djơ̆ yơh, ayŏng adơi ƀuôn sang. Yua kơ ta, yua ta ih hiăp tơ anŭn lĕ. Yua kơ pô kơ ƀuh mơh lĕ dih. Tơm rơnŭk čar Mi ngă khua. Ƀuh mơh ñu djru ƀơi ană ƀuôn sang Đêga ta. Ƀuh mơh. Kơnơ̆ng pơhiăp hmâo, tŭ ngă ƀu hmâo ôh. Pơhiăp brơi lĕ kơ Yuan, kơnuk kơna Yuan tơ anai, tui ăt tui Yuan đôč. Pơ tui ta lăng hơdră anai, tổng thống Donald Trump anai ñu mă bruă hiư̆m pă. Anŭn brơi ană ƀuôn sang ta kơsem lăng. Tui ñu ƀuăn, tui ñu pơhiăp. Ñu lĕ pô hlơi ană čô ih dih. Pô anŭn, kâo či pơkra kơ ñu. Lĕ pơblang brơi kơ kiă kriê, lĕ wai lăng brơi kơ ñu. Pô hlơi tŭ juă. Anŭn anai ƀuh laih, anai hmâo pă rơma hrơi anai laih. Tui kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ, tơm ƀing ñu iâu Bộ Ngoại giao. Ñu iâu chuyên gia Việt Nam anai lĕ tui gŭ rơkâo kơ čar Mi. Kiăng hĭ tơlơi sĭ mơnia, pơsơi hăng ñu. Pơnăm đĭ nua ôh, leh dơ̆ng wơ̆t rơ̆ng gơnam, wơ̆t tơlơi hàng hóa, tơlơi sum ao čut, ƀôdah lŏm ta xuất cảnh, xuất khẩu nước ngoài. Kiăng anăm mă ôh nua mơsĕ hăng tơlơi mơtrŭn hlâo tổng thống Trump trŭn. Anŭn ñu kwưh kâo tơlơi čar Mi, kiăng Mi, ñu iâu pơtrŭn ƀiă nua, tơdah pơtrŭn tui anŭn Việt Nam ƀu hmâo tơlơi hơdip dơ̆ng tah. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă ƀing chuyên gia nước Mỹ ñu lĕ, abih bang bruă yua mơ̆ng kơ lŏn čar ih pô đôč. Čar Mi lĕ ñu tŭ jum kơ abih bang dram gơnam. Čar Mi lĕ ñu yua kinh tế toàn cầu. Ƀu djơ̆ kinh tế ruah nước này ƀơi nước khác. Ñu abih bang tŭ jum abih bang. Samơ̆ čar ƀơi ñu tui gưt hăng tơlơi phiăn. Čar anŭn ñu quyền lợi ñu pô. Lĕ đĭ piar kơ ñu pô. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi ta ƀuh đah đong kơ tơlơi čar arăng lĕ kơ lĕ chính phủ Việt Nam. Tơlơi đóng thuế hă, trao hă, jhul hă, yua kơ ñu pô. Ta ƀuh brơi ñu pô. Riêng kơ đặc biệt Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai tơjuă hiư̆m pă. Tơlơi đaŏ. Nhất ñu hơnai anih kơring lŏn čar ta pơngơ ta pô. Tơlơi đaŏ ƀu brơi tơlơi rơngai ôh. Phrâo tlâo hrơi anai mơ̆, dua hrơi anai kơ hmâo mă ƀơi anih kơring huyện Phú Thiện. Pơgô̆ tơlơi đaŏ anŭn ta mĭn Đảng Cộng sản ñu ngă. Laih dơ̆ng ƀu brơi ôh mơnuih ană ƀôn sang Đêga ta đaŏ. Tơdah đaŏ lĕ kơ hmâo hră mơñu kah ñu brơi ñu lĕ đaŏ. Tơdah ih đaŏ lĕ ih hmâo hră mơñu brơi đaŏ. Mơ̆ng ih hmâo hră mơñu kơt, ñu yap anăn ih, laih dơ̆ng hăng tơlơi ƀu djơ̆ kơmpŭ ih dih, kơmpŭ kơ rup trah. Tơ anŭn ñu pia. Lĕ anăn ih, danh sách ih, ñu pơdah quốc tế dih, ñu lĕ dŭm anai laih. Lŏn čar Tây Nguyên tơpơngư lĕ mŭt sa tơlơi đaŏ, ƀu hmâo tơlơi đaŏ phe phái anai dih dăng tah. Pơ ană ƀôn sang lĕ Yuan, Yuan yua đaŏ tự do, anai yơh, đaŏ kăl hơjăn. Ƀu kiăng mŭt yua gơ̆t ƀing ñu. Ƀu thâo kơmpŭ kơ ƀu phŭn lŏn lao. Hơnai lu mơnuih ñu ngă sang djăp kual djăp tring ñu ngă sang jơnum. Samơ̆ sang jơnum hiư̆m pă. Hmâo đĭ piar kơ ană ƀôn sang, sang jơnum anai lĕ kơ lĕ thu lợi nhuận ñu yua nhà thờ kinh doanh. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam. Anŭn yơh. Yua dah hiư̆m pă ta ƀuh, ñu ngă sang jơnum ñu kiăng hmâo prăk kơ ană ƀôn sang anai tuh jia kơ anŭn, mă prăk anŭn čem kơ kơna kơ ñu pô. Pơ kiăng đaŏ tự do, ñu brơi đaŏ tự do, ƀu brơi đaŏ độc lập. Hiư̆m pă, hơñŭt ñu hil hơnai ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam lĕ ñu hil Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên. Ih ƀuh. Ƀơi akŏ ñu lĕ mơ̆ng Mi pơtrŭn. Laih dơ̆ng tơlơi đaŏ tự do. Ăt mơ̆ng Mi mơ̆n ñu lĕ. Ƀu hmâo akŏ, lĕ đaŏ Đêga dơ̆ng ñu lĕ. Anŭn ta pơmĭn abih bang bruă kơ ñu rŭng anŭn lĕ yua dah ñu ƀu tui ngă ôh kơ tơlơi hơdră. Laih dơ̆ng git gai. Mơnuih hiam klă. Ñu git gai abih bang mơnuih mŭt kơ ñu. Hơnai lĕ arăng dŏ pơdah kơ ñu brơi thực thi kơ bộ luật bản địa. Anŭn arăng brơi thực thi kơ bộ luật ñu bản địa hiư̆m pă, luật kơ bản địa, tơlơi phiăn bản địa, tơlơi phiăn bản địa lĕ ñu hmâo kơdrăp. Tơlơi phiăn bản địa lĕ, bản địa lĕ ñu khŏm hmâo tơlơi kơ ñu pô, tơlơi phiăn ñu pô, pô hră ñu pô. Pơ ƀing Yuan ih ƀuh mơ̆? Ñu thâo mơ̆ tơlơi phiăn đe drơi? Ñu thâo mơ̆ tơlơi phiăn drơi? Ta pô. Ñu thâo mơ̆ kơdrăp ană ƀôn sang, kơdrăp kơ drơi ñu thâo. Ñu thâo kơdrăp, ñu thâo ƀar kơpin. Ñu thâo čŭt ao. Ô ao anai yơh. Pơ tong čing. Ñu thâo mơ̆? Pơ tơlơi phiăn. Ñu thâo mơ̆? Ih ƀuh. Tơlơi anŭn. Ñu tơhuĭ pơmă kơ anai. Anŭn arăng brơi ñu khŏm thực thi kơ bộ luật bản địa anai. Thực thi lĕ tơpul ta ngă bài toán anŭn, bài chính tả anŭn. Tơ anŭn arăng tơm ñu ngă. Tơdah ñu ngă tui, mơtô ñu, Tô Lâm. Khua plơi prong abih bang ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Brơi Tô Lâm, nơm dah, laih Tô Lâm răk brơi kơ tơlơi ñu thâo anŭn. Ih ƀuh. Anŭn hơnai ñu pơgô̆ abih bang ană ƀôn sang arăng lĕ kơ ñu, abih bang ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hơnai lĕ. Ñu yua, người với bản địa anŭn, ih tui mơ̆. Tơdah ih lĕ ñu khăp ih pơƀut abih sa. Yua tơlơi anŭn hơnai lĕ 2025 ñu ĕp abih bang ană ƀôn sang Đêga ta kiăng mŭt abih bang kơ ñu. Ñu mŭt abih kơ ñu anŭn kah ñu dưi pơdah hră prăng abih. Tơdah ñu ƀu dưi pơmŭt ôh abih bang hiư̆m pă lĕ. Ñu dưi pơdah hră kơ arăng. Arăng lĕ chính thức hơnai lĕ. Mơnuih. Người dân thường hơnai lĕ. Người thường hơnai lĕ ƀu dưi mŭt kơ ih. Yua kơ lĕ. Ih ƀu kiăng kri ñu ƀu hiam. Tui anŭn ta ƀuh mơ̆n wa. Anŭn tơlơi tŭm klŭm mông anai mơi bơni abih bang arăng tơ plơi pla ƀôn sang anih tơjĕ. Hmâo mơnit mông tơ̆k mơi pơdah đĭ kơ tơlơi Yuan ñu rŭng. Arăng brơi thực thi kơ bộ luật ñu bản địa anai. Anai ñu ƀôn sang. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi sem lăng kơ tơlơi ră ruai. Anŭn tơdah ih ƀing ih hmư̆ kơ mơi ră ruai ka ƀu tŭm nŭm ôh, lĕ ka ƀu djăp ôh, rơkâo ih bình luận gŭ. Laih dơ̆ng hơget ƀing ih hmư̆ mơi hiăp djơ̆ laih, rơkâo ih like, share, pha lŭm mơnuih thâo kơ tơlơi pơhing anai. Bơni abih bang met wa khŏm tŭ ƀôn sang khăp yơh.